Pare pare, isa na ngasi. Ipagi dukalas ta ne. Laktok ta na lakpase. Paharawi, sa glass mo tang takising ay ko. Kaino to isibo ay nahagi na kalaga laisiga. Pabo, ay tabak chat ka tabak khara suwali adu amta sa sarukige no mathaminarase ngasigidi nasa hal na batawrage. Kaino ni bungo, kuiroy ni ngakta ngai ko ni nang bo. Ibema sa glass ni talaw chalo na hinang bo. Yani pabo, ngasidi taksarage na sasu kitang thure ba. Hayeng no malaksarage. Ngasigi di chalo hige pabo. Pare pare jana yadrabani na kari upay le. Yor. Tan kreda uy ba kari nang khang di sars na khalisibo. Langle, ay chale ko. Pabo, adu ni na sa muk sa sarukige. Hoy bungo yor. Ipa di nga handagi khang bu khang nudri. Isa na tabak tawri ba mafam adudi ipa ga luna tina khraba. Ipa gi thai na gi marup ni. Mani kumara di ba nupa do. Yamna phaba misak ni. Oh pabo nga hana khang na boy le. Ay na hai na khalaga chaliba wafam asiga koi pabunga luna tinaba mi mum oile me moi mapas an ga ta dre tawri sei pabon do din cha mo halage pochei su loina yomba loira banina halo ipana chaning mo injang to thonga mo ko hoi pabo cha mu chale du di oh matam kuina kaw tholo ra ba wafam mo man ngasi khangning het ising leida itaw mani kumar do aibu magi manak tabu no mata chatlu sira khang dene as aina langlen gi pabung da wafam sing se hairage haidana chale aduga koi pabung ga mutina lerme haiba ngamdana hale adu aina haiba ngamde haidana chunai thoklaga aina waba se nomo gi chummen jale aduna ai haida budi ade sa hadang malak sibu kedo yaw ge sa aina hangmo su khumbide sa gi mo ma tawse kedo mi tong tawe kal nungai ta su male kedo yaw ge sa thopa ai ke su tawde nang na pinaro hongdok se ro yare chango pare sa ai amon hang jara roi ai kanganing da bodo kangla roi ge change sa ai na di mangon da kangan be ikai ri aduga mana kangan de na mo warau re bu warau sun nung si basi sumai na taw boy le an ba khang basi da awa basi sumai na wana boy le je asita khang long no mai wa basi hinjale angle na marol ma ai sumai sum le dine bera ka kadum male khalse am ware kaino me koi sasi da handak marak tawri bu mong sibu lakin ko ona jala natraga khana chaina bu yaw jala aina hangbasu amata khumdi sawabu na saujile aibu midam ko sarga da hayobu na bhagadori bra natraga matam khari yengisira pare yengage hek hairu basu aibu mu aina hairi ne na mukhang adi bira mukadune aduna matam khari yenglage kaino ibema ibungo dubu chak chara se ka hairam drabra noibu hoju phawo tholak tri basibu hairama ne pabo aina so anu khumdi khumakte dum mai taramani na tholai ne thoba noi gi saru bu nang bu chak cha se na hairam drabaro hairama bane adum tumina le hobodu da la ado boining na thokchare esu sa kaino me koi bungo sibo no mata sak to oina da bane mana hoju phaw ka lakri sibo masa ka ngamdra jalo oi pabung khoi ngata ngairamo ai ibungo dom ta kawru khige kawru ro punna sami nadra budi nungai te hairu chalo ngai hori na ne khara thuna lakna ba hairu chalo hoi moi pabo kaidawra ba ke thauba nang na amuk leptuna adum leiri badubu nang sula odana phamlo hoi sa ngai ko ne he nang gi sa du masa nuai te ka haibra ne he sa masa nuai te khoti di anta haide do hana lerami ba mong matauduga hojik tawri sig yam khenai mangmang dana adum leiba wakal nuai tabagi mami mudi tum tai sa ado aina thawaina hangore aionda saubu saujale chaiba wo tawsalak badu da isu yamna makha ta na hangdre sa kaido yaw bun khangdi kari no ne hari bo afam adubo ma bo mi khana chaina ba ka yawra ba jalo ekoi da su kari mata khangan de ne khana chaina badi mande sa ayama matam da ai ga dum le minari bani office ta leiba da su adagi thaba ma chat ba khot pa ai ga punna chali bani khana chaina bagi amata yawba yawde da sa mai se kari no khangde hangum su saw ba su da ai su chamam na da na leiri bani ibungo kari nang bu napa ko na saksa ba ngai do leire do nang na tholok tri bidan ho si phawa kaidora ge nang bu iba ai chak chaning dre noi cha thok na ro kari no no mu ta sak chara hin da bisa na ngasi sak chaning dre ka haise na sanu ngai tra bro nang bu iba aksang am da bo khota ba kem ta tawde ai chaning thaning wi phau dre noi cha thoro pabung du su saw da na ima khara hai ro ima ko cha tholo ro
ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯀꯅꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯆꯥꯅꯅꯦ ꯇꯧꯕ ꯏꯃꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯣꯏꯗꯣ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯥꯡ ꯈꯔ ꯆꯥꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯀꯣ ꯆꯠꯂꯦ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯣꯏꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯠ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯒꯦꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯣꯕ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣꯕ ꯀꯩꯅꯣꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯁꯥꯒꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯕꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅ ꯇꯧ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯇꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯒꯦ ꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯗꯦ ꯊꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕꯅꯤ ꯊꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯃꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯠ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ ꯊꯨꯅꯕ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯑꯒꯦꯕ ꯊꯧꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯧ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯈꯔ ꯇꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯒ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯃ ꯀꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯕ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯗꯦ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅꯩꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯁꯤꯅ ꯃꯪꯉꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯃꯤ ꯍꯪꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯍꯪꯃꯟꯗꯅꯁꯨ ꯇꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯥ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯌꯥꯎꯍꯧꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯖꯔꯨꯒꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯐꯝꯃꯝꯃꯣ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯁꯤꯕꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯃꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯛꯅꯔ ꯖꯥꯠꯂꯕ ꯃꯥꯏ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯥꯔ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯊꯧꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯧꯕꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯥꯔ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒ ꯁꯥꯔꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ ꯁꯥꯔ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯁꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗꯅꯤ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯣꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤ ꯁꯥꯔꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯏꯅꯥꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯦꯃꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯥꯔꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯇꯧꯔꯤꯃꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯊꯣꯏꯕꯩ ꯈꯣꯟ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯁ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯛꯇꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦꯅ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ
ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯄꯨꯔꯥ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯔꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯊꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ, ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯁꯛꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯃꯥꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯦꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯒ ꯂꯣꯏ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯃꯦ, ꯁꯥꯔꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯛꯀ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯧꯔ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯃꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯃꯦ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯣ, ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯀꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗ ꯑꯩꯕꯨ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦ ꯁꯥꯔ, ꯍꯜꯂꯛꯑꯕꯣ? ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯏꯅꯣ? ꯀꯗꯥꯏꯁꯨ ꯆꯠꯇꯦ ꯊꯧꯕ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯥꯔ, ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯁꯥꯔꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯦ? ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯁꯥꯔ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯊꯧꯕ꯫ ꯑꯣ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯅꯝꯂꯝꯂꯕ? ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯨꯕ ꯑꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯝꯂꯕ? ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯆꯥꯗ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯕ? ꯑꯩ ꯄꯦꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯥꯎ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯎꯗꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯆꯠꯇꯕꯤꯗ ꯀꯥꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕ, ꯑꯩ ꯐꯥꯏꯜ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ, ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥꯅ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯃꯥꯅꯦ ꯁꯥꯔ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯕꯤꯗꯕꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯤꯅꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒ ꯋꯥꯈꯜꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦꯅꯦ, ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯒ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯁ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯁꯥꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯂꯥꯛꯇꯦꯅ꯫ ꯊꯧꯕ, ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯥꯔ ꯂꯥꯛꯍꯧꯗꯦ, ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯤꯕꯨ? ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯒꯦꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯨꯗ, ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯕ ꯖꯒꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯨꯔꯥ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯇꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯗꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ! ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ! ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯇꯦ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ! ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯁꯥꯔ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ, ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯦ, ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯁꯨꯗꯦ, ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯗꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ꯫ ꯁꯥꯔ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯁꯥꯔ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯜꯂꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯡꯍꯟ ꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯁꯥꯔ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯨ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯡ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯉꯥꯡꯁꯅꯨ, ꯐꯨꯁꯅꯨ, ꯆꯩꯁꯅꯨ, ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯀꯤꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯍꯟ ꯍꯜꯂꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ꯫
Sar ai hanagi chaina phawba hujik phawba koktri wakal yam nungaitana leiriba punsini anauba chaina amamuk pamde Sar yumda hanbiro langle nangna khaliba wakaldo yam onare ai tomagumba nate tomagi sumaina ne aina khangadaba leite aidi nangbu thamoi sengna nusi Sar pumna ma are mani matama mada tomana hairamliba wafam singado sarna haibadudagi hena hairamlibani ai bu henba leite ai bu nusiba leite na aina hai khadi loina yaramlini adu maral amata piramdana ai bu phalawna hundok piramlaga magi henba leiba kanda chakrisini ai langthok piramlaga ai punamak loina khajare kanamta boina thajaba leite ai ga tombagadi changamnarakano angne chama chama khenarakani mana toromliba mong matawdo ubadagi natro aina nungaitabadagi ngasi fawada nangbu khaliba aina nangwada haidoktabagi wani kuirabane aina nangbu nuksijarakpa khanjarakpache aina haiba wafamse nangna harau yabiraba adu oirada yumna hangani adu natabida nangna sunga yadabida adum leiragadi ai ngasigi yumsidagi sungan haloi adum leigani kaina me sara thoiba si waseng mai leidoiro khoi pabung ka muthola ade mo khanaraktana karina tawisi waibo sarna khaliba wakal thadok biu duga sar si yumda hanbiro aidi ngasi yumda sungan halaroi adum leirani aina haiba yadri phobo yumda halo su yadri sar adudi khoi pabung mo tholaga horen ngangani ai changkhrage changre tang changkar joi di mafam sida adum leigani karina mi sar thoibana khalisibo mana tawriliba mongse ai yam thajadi mi ko ka ngawre da ai tawrisi numit taraba thenglaba phawba athoiba mahakna ngasai lepkhiba jaga aduda adum leptuna leirami sar thoiba du yumda haloi kana haikibani adu ai ngasai dai su thoga yengde amta tholaga yengluki haji phawka leirami mi asa koi bawang ngasai dai thokta baini ko se koi bawang tho amadi lan sanaramani mi bawang basangam dena leibagi ni ma tan chari sa ayam ta tholoki kaino sa sarbu ngawrabro haji phaw phan biram drisibo koi bawang ka khangadi afaba oiroi hallo sar ai di sungan halaroi adum leini hallo sar koi bawang tholadi sai yam pakhale noi pabong tholak tan aibo amta phukrasano kaigino langle langna aibo siamo halise nangna kaimta khangdaba udaba imongda leithokpa ngamni se kaigino sar mayam ngangbirano yumda halnaba tawro thengabani pungsi halloi ai nuksibase karino khangdana free wena leijaramba punsini nanga thengnarubadagi nuksibase karino masa khangi asiam waba maichakche ai amukta thengnaratri punsi an boina nuksijaruba nangna aina haijabada amata yabiraktabase ai wakhal yam nungaite ai yam wai langle sar se yumda hanbiro thengabani matamse aina thamoi sengna nangonda haijariba mayam ase nangna karimata tabidre fare nangna aina haibasu amata yabidramnina ai ngasigi numita sigini kaino sar na haiba famdubo kasu litaba aigi damakta adumaina haibado taba nungaite mamal yam khraba sar hoiguma punsi amabu adumaina hekta irai laina ngangthokpase nungaite sar haisine aidi upai leitre aina haiba yaba haire nangonda nangna so aigi wa amata tabidre aduna ai haisine fare sar adudi sar na haibado ai yarage adubu ha aseng mu lange nangi adu ada do mayam ko tharanu ai am harawe ai chalage ko saina salo yaram da sar si athu khrabne mo ina beta hairoboda bas yengi ina haige to wa kamta takidre chale chale langle sar thoi banai bu khan bi ai base ai su mamang da ge dum khangi mana ai wona uliba mo mato aina khangda ba sa ba wani no pa hai ba sa se ai loina khire na adubu asi mana tawriba mo ngarang da gi to khaliba mayam se ai khangda ba nate adubu aina nusi tang haibada makata na aina hainingba wafamsing ase amta tabi dabida sienkhre akoi pa bongo mutholaktana ne ai changhorage mabu kanai da satkani hairambage satke hairaba su thaubaga chatmi nau haidana mangonda samarang aina sinariba aina haiba wasita laurabadine pumnamak phagadabani mamangda su yengo ahin tumna dadana kaya waki kaw khraba sala mabo phone da puraga chaladi phadawni mi mabu phone su puda bi chatli yengo karai chatli mono su kamta khangde thaubu su hairam de khoi su amata hairam de ka ta sawning ngoni yengo mi si angang sin tawri se kaino khangdi da khoi sars ni tawri mo ma tawsi engona su kemta khangalam de yengo lona chatlem midang ma sagra su hairam de le sale kai da wi hauge pabo ima kai da wi yawnarage thauba ungung le ne mi sibo ibungo adu
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯃꯔꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯧꯕꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯧꯕꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯕꯤ ꯆꯠꯂꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ